Greetings, greetings, greetings. Mi know seh all a wi who have ancestor weh come from Africa, every time wi read di word slave or slavery inna di Bible, supm inna wi turn. But a wonder if yuh know seh a nuh di same kinda wickedness weh used to happen out here used to happen inna slavery back inna di day when Bible did a write, eh? I wonder if di European dem who did enslave African people and carry dem come dis side a di world, if dem did understand seh inna God eye, di European dem and di African dem a same human being. God nuh see dem different. As a matter a fact, a wonder if di European dem weh did follow Jesus, or seh dem follow Jesus, yeah, did understand seh if a African man or woman or pickney follow Jesus, dat di two a dem a bredda and sister. Eh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, gwaan go do it now. Now just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read di whole a Paul letter to Philemon, from verse 1 to verse 23. Mi good, good friend Philemon, weh work wid mi. Dis a Paul weh deh inna prison cause mi teach bout Jesus. Mi and wi bredda Timothy a write da letter yah to yuh, wi sister Apphia, Archippus, weh a soldier like wi, and to all a di people dem weh gather inna yuh yard fi have church. Mi pray seh wi Father God and wi Lord Jesus Christ wi show unu love, even though wi nuh deserve it, and gi unu peace inna unu heart. Every time mi pray to God, mi memba yuh, Philemon. And mi gi God thanks fi yuh, cause mi hear bout how yuh trust inna di Lord Jesus and how yuh love all a God people. As yuh understand all a di good sitten dem weh God gi wi, cause wi and Christ Jesus a one. Mi pray seh di faith weh yuh share wid wi and all a God people wi grow. Philemon, mi bredda, yuh love fi God people do mi heart good and gi mi strength. Yuh love cause all a God people fi happy. Now, through mi a one a God apostle, mi coulda order yuh fi do weh yuh suppose to do. But sake a how yuh love God people, mi a beg yuh instead. Mi, Paul, one old man, and weh now inna prison cause mi teach bout Jesus. Mi a beg fi mi pickney, Onesimus. When mi inna prison, mi tek him fi mi pickney, cause a mi help him fi believe inna Jesus. One time, him neva have no use to yuh, but now him have nuff use fi yuh and fi mi. Onesimus a mi heart, and mi a send him back to yuh. Mi inna prison cause mi teach bout Jesus. And while mi deh yah, mi woulda love fi keep him yah wid mi, so him coulda help mi like how yuh woulda help mi if yuh did deh yah. But mi nuh waan do nothing widout ask yuh first, and mi nuh waan fi force yuh hand. Mi waan when yuh fi help mi, yuh do it cause yuh waan fi help mi. Memba him did gone weh from yuh likkle, so dat when him come, yuh woulda tek him back fi good. Now, him a nuh just one slave, him a more dan dat. Onesimus a yuh slave, but now him a yuh bredda too. Him a yuh good, good bredda, true him believe inna Jesus, just like wi. Him mean whole heap to mi, and him a go mean nuff more to yuh. So, if yuh think seh mi and yuh a fren, since mi and yuh work together fi di Lord, yuh wi tek him back inna yuh house and welcome him like how yuh woulda welcome mi. If him did do nothing wrong to yuh, or him owe yuh, mi wi tek care a it. Mi, Paul, weh a write di letter yah miself, wi pay yuh back. And mi know seh mi nuh haffi memba yuh seh yuh owe mi, cause a mi help yuh fi believe inna Christ. Mi bredda, mi wish seh yuh woulda do mi da favour yah and mek mi happy, since mi and yuh believe inna di same God. Yuh see, true mi know seh yuh woulda follow all weh mi seh, mi write yuh. Mi write yuh cause mi know seh yuh woulda all do more dan weh mi a ask yuh fi do. One neda ting, get one room ready fi mi, cause mi a hope seh God wi answer unu prayer and send mi back to unu. Epaphras, weh inna prison just like a mi cause him teach bout Jesus, send howdy fi yuh. Mark, Aristarchus, Demas, and Luke, weh work wid mi, send howdy fi yuh too. Mi pray seh Jesus Christ wi Lord wi show di whole a unu love, even though wi nuh deserve it. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.